Fàilte dhan lot. Tha mi uabhasach dèidheil air an àite seo. Tha mi a' tighinn airson sìth agus beagan àite smaoineachaidh, beagan sàmhachas nam bheatha. Tha buntàta agam a' fàs, agus tha sin daonnan a' còrdadh rium. Cha do rinn iad idir math an-uiridh leis an t-sìde tioram, ach tha iad a' dèanamh gu math am-bliadhna agus an seo. Agus tha peasair agam, agus uinneanan, agus garlic. Ò, abair gu bheil seo na bhrochan. Seo am bag feeds agam. Sin, tha mi a' cleachdadh sin gu math tric, b' àbhaist dhomh a bhith ga chleachdadh airson a' chlann, ach a-nis tha mi ga chleachdadh airson stuth bhon ghàrradh a thoirt air ais 's air adhart. Seo far am bi mi a' faighinn an t-uisge bhon a' water pump agam. Tha bothan uabhasach snog agam, Party Central. 'S e barrachd na bothan a th' ann, tha e gu math cofhurtail. 'S e taigh beag a th' ann. Agus taigh beag, ach seallaidh mi dhut sin ann an greis. Seo far a bheil mi a' cumail an stuth barbecue agus lawnmower agus rud gu math cudromach, pucaid. Oir tha closaidean aca an seo, ach tha iad gu math fada air falbh. Seo na gas bottles agus tha iad sin a' dol tro phìob seo, agus tha sin a' dol dhan a' kitchen far a bheil iad a' tighinn a-mach aig an teasach agus cuideachd aig an stòbh. Tha mi a' faicinn leis a' bhrochan a tha seo an-dràsta, ach tha mi dìreach air mothachadh gu bheil toll agam nam bhriogais, agus mar sin tha eagal orm seasamh no lùbadh air eagal 's gum faic cuideigin mi. Tha an talamh seo gu math tiugh, seall, tha mi a' creidsinn gur e mòine a th' ann, no bh' ann, agus tha mi air tòrr stuth ùr a chur air a mhuin, agus gum bi e nas fhasa stuth a' fàs ann, ach tha e fhathast gu math tiugh. Agus rud eile a th' aca seo, tòrr dheth. Seo. Pardastart, horsetail. Biorag. Tha e na loidhne, ach aig an aon àm, tha e gu math inntinneach, oir tha e air a bhith mun cuairt bho àm na dinosaurs. Agus tha e a' siubhal fon talamh, faodaidh e a bhith a' fuireach an sin, gun a bhith a' tighinn suas fad 100 bliadhna. 'S e pest a th' ann, ach aig an aon àm, tha e a' còrdadh rium, oir tha mise a' faireachdainn gu bheil na freumhan agamsa seo san Òlaind a-nis cho math ri Alba, anns an dà àite aig an aon àm, agus ann an dòigh, 's e sin a tha seo a' dèanamh cuideachd, tha na freumhan a' siubhal fon talamh agus tha iad ann an dà àite aig an aon àm. Chan fhaigh thu caithteas dheth cuideachd, agus chan fhaigh thu caithteas dhìomsa nas motha. Tha iad gu math dèidheil air na riaghailtean seo. Feumaidh tu a h-uile rud a chumail sgiobalta, gu sònraichte na borders agad agus an dìg, agus a' challaid, agus na ceumannan. Agus tha iad a' tighinn a h-uile, dà uair sa bhliadhna, agus tha iad a' toirt breitheanas ort. Agus cha d' fhuair mise riamh dona, ach cha d' fhuair mi math nas motha. Fhuair mi ceart gu leòr aon uair, agus an còrr dhen tìde fhuair mi could do better. Tha tòrr a bharrachd agam ri dhèanamh an seo. Mar sin, gabh mo leisgeul, tìoraidh an-dràsta. Mus tèid sibh, nach lean sibh mi an seo, agus chì mi an ath-uair thu.